Syalom ma hubanta haganupan. Ipatugah hanami, sadari on ibahen do panggalangan sa-GKPS, marujuan hu pendidikan GKPS, marhitei galangan patoluhon. Kuria na ihaholongi Tuhan Jesus. Sadari on Minggu 21 Juni 2020, marianan hun GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar, marminggu do hita marhitei ibadah live streaming bani Minggu dua dob Trinitatis, belajar sa-GKPS sadari on. Janah nasiam bapa inang, na maposo age dakdanak nami sikolah minggu, pakon remaja, sonai ganup hasoman na mandihuti kebaktian hun rumahni bei, na sanggah tibal i podoman halani parnaboriton, na boritan i rumah sakit, na i ruangan isolasi, halani na borit COVID-19, na i pardalanan, atap na ija pe, riap ma hita ibagas markebaktian minggunta on, mangarapkon sada malas ni uhur ampa halongangan na humbani Tuhan Jesus Kristus in, na laho pajumpah pakon idop ni uhur ni Tuhan in, riap ma hita jongjong. Janah alo-alo hita ma barisan prosesi, marhitei doding Haleluya nomor 471, ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Ise do na boi tangkog hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan ni na pansing? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata na paluahkonsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, na martumpu do hanami panorang on, mangkatahon tarima kasih, halani panramotionMu bannami. Malas do uhurnami nuan, laho pasangapkon goranMu na pansing in. Dompakkon Ham ma boheiMu hubannami, ase lambin iahapkon hanami habanggalon ni kuasaMu, paluahkon janah mampargogohi hanami bani ganup na masa bani goluhnami. Patotap Ham ma haporsayaonnami, halani domma ipadihut Ham hanami, parrupei bani siteanon na dob ibagakkon Ham, halani domma ipadihut Ham hanami bani parrupei Ham hubannami sagala na porsaya Bamu, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas unduk pakon toruh ni uhur, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, roh do nuan hanami hu lobei-lobeiMu, mambobankon dirinami. Isopotkon hanami ganup dosa pakon uhur na geduk, na manrajai uhur ampa pingkirannami. Ham ale Tuhan, tatap Ham ma hanami na doyuk on. Ham ale Tuhan, mangaku do hanami gok dosa ampa hahurangan do hanami i lobei-lobeiMu. Hotop do pitah pingkirannami iboan-boan hanami. Hurang porsaya do hanami bani kuasaMu, na boi patorsahon hanami. Holong ma Ham bannami, Tuhan, salpuhon Ham ma hahurangan nami in, janah pasisi Ham ma hanami, ase borsih uhur nami mangihutkon Ham. Buei do hahurangan nami hu Bamu, Tuhan. In ma tanggung jawab na dob iondoskon Ham bannami, ase iajari janah ipodahi hanami niombah nami. Gati ope lang idalankon hanami in, gap do homa hanami bani horja nami, mambahen hurang parhatian nami hubani sidea na patut sipardiateihonon nami. Ham ale Tuhan, holong ma Ham bannami. Hotop do porsayanan hanami bani hapentaran nami sandiri, ase hapentaran-Mu. Parlahou pakon pangabak nami pe, gati do pataridahkon na botohan hanami marimbang Ham. Hanami selaku parhorja i tongah-tongah ni kuria in, hanami ma na tang sitalupan mandalankon pangajarion i tongah-tongah ni kuria-Mu, marhitei parsahap, sonai age pangabak nami. Tapi lape ope ibahen hanami in, gabe tanggung jawab nami, hurang ope panogu-noguon nami hubani kuria in. Ham ale Tuhan, marpanganju ma Ham bannami. Hurang ope hanami mambobai uhur ampa pingkiran nami, romban hubani podah na madear in. Hurang pongkut ope hanami mambasa Bibel pakon marimagaskon hata-Mu in. Holong ma Ham ale Tuhan bannami pardosa on. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Martuah ma halak na dob sinasap panlanggaronni, na dob nirungkub dosani. Martuah ma halak anggo seng ihira Jahowa bani hajahatonni. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma kuria. Puji hita use Tuhanta marhiteihon doding Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata, Podah hubani niombah, na tarsurat bani Podah bindu 2, mamungkah humbani ayat 1 das hubani 11. Ale anakku, anggo ijalo ho do hatangku, anjaha iparimbagaskon ho titahku. Anjaha tareirhon uhurmu dompak pangalusion. Tongon, anggo dilo-dilo ho bani pangarusion, ipamaling ho soramu mangindo hauhuron. Anggo ipindahi ho ai songon na mangindahi pirak, anjaha itorihi ho ai songon bani arta na ponop. Jadi arusanmu mabiar dompak Jahowa, anjaha jumpah ho habotohon pasal Jahowa. Ai Jahowa do sibere hapentaran, humbani pamanganni do roh habotohon pakon hauhuron. Ia do pasirsir pangarusion bani halak parpintor. Ia do gantar bani halak na bujur marparlahou. Ijaga do pardalan ni uhum, anjaha iramotkon do dalan ni halak na daulat bani. Jadi arusanmu ma hapintoron pakon uhum, habonaran pakon sagala na dear. Ai roh ma hapentaran hu bagas uhurmu, anjaha mangkin ma habotohon bani tonduymu. Uhur hapantason ma marramotkon ho, anjaha pangarusion siparjaga bam. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhiteihon doding Haleluya nomor 207, ayat 1 pakon ayat 2. Riap hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni ganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe hadiaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnggit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Sonari masukonta ma acara khusus. Na parlobei mambasa tonah ni pimpinan pusat GKPS. Na paduahon refleksi Minggu Pelajar. Na patoluhon persembahan pujian humbani na maposo atap pe Sekolah Minggu GKPS Jalan Jenderal Sudirman, Pematang Siantar. Tonah ni pimpinan pusat GKPS bani Minggu Pelajar 2020. Na hinormat haganup kuria GKPS, iba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganup, tarlobih bani panorang pandemi COVID-19 on. Ibagas uhur na martarima kasih pasal panramotion ni Tuhan, pakon hauhuron ni iberehon hubanta mandompakkon na masa nuan, bani Minggu Pelajar GKPS na ipestahon hita sadari on, ihasiholhon uhur nami do padaskon piga-piga tonah nami hubani nasiam. Na parlobei, marlajar ampa mangajar sonai marsiajaran, ai ma horja na lang tarsirang humbani pargoluhonta selaku halak Kristen. Kolosse 3 ayat 16. Gabe susian, mararti do ai gabe halak na sirsir marlajar. Isurahon Naibata do kuriaNi gabe komunitas na torus marlajar bani ganup panorang pakon na masa. Halani ai, bani Minggu Pelajar na ipestahon hita panorang pandemi on, iojur hanami do nasiam, ase mamakai hauhuron pakon hapentaron na humbani Naibata, laho manotapkon na tang sidearan bani goluhta. Sirsir janah radei ma hita manjalo parhara na baru bani na mandalankon horja pandiloonta ibagas pambalosion hubani aturan ni pamarentah na gabe hataridahan ni pambalosionta na gok humbani Naibata. Na paduahon, gantih ni manggoluh ibagas biar pakon gobir, dompakkon hita ma na masa nuan on ibagas haporsayaon hubani Tuhanta Jesus Kristus. Pakei hita ma situasi pakon kondusi on gabe sada kesempatan pembelajaran hubani niombah, keluarga, sonai hasoman pasal arti ni haporsayaon na manggoluh ampa na totap margogoh mandompakkon segala na masa. Halani ai, totap ma hita ibagas na torang maruhur, totor marpingkir, marhasoman tonduy na tongtong marondos hubani Naibata mandompakkon pandemi on. Patoluhon, iakui janah iahapkon hita do sonaha pangkorhon ni COVID-19 on bani ganup aspek ni pargoluhonta. Age pe sonai, ulang ma paturut hita na masa on mambahen gabe lupa hita pasal ise hita janah ise simada hita. Halani ai, totap ma hita marsitonggoan janah lang lupa manonggohon hasoman, kuria, parhorja pakon pagorini, pamarentahta, sonai para pemimpin i sab dunia on. Ihatahon apostel Paulus do, ulang ma haru uhur nasiam pasal atap aha pe, tapi pabotohkon nasiam ma pangindoan nasiam bani Naibata marhasoman tonggo, elek-elek ampa tarima kasih. Anjaha dame ni Naibata, na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Selamat Minggu Pelajar pakon Tahun Kepemimpinan yang Berkarakter ma hubani nasiam haganupan. Salam pakon tonggo nami, Pimpinan Pusat GKPS, Pendeta Martin Rumanja Purba, Ephorus, itandatangani Pendeta Dr. Paul Unrik Munte, Sekretaris Jenderal, itandatangani. Sonai ma tona, terima kasih ma. Kita belajar agar kita memiliki pengetahuan. Pengetahuan adalah ruang luas untuk mengolah setiap pengalaman menjadi berarti. Karena pengetahuan memberi pengertian. Manusia yang berpengetahuan dan memiliki pengertian adalah manusia pembelajar yang hadir untuk terus berkarya dalam kehidupan ini. Pengetahuan dan pengertian pada akhirnya mendapat makna karena diisi kebijaksanaan. Hanya dalam penghayatan terhadap pengetahuan dan pengertian yang diterangi oleh hikmat, maka seseorang menjadi berarti. Gereja dan sekolah sebagai lembaga adalah alat Tuhan untuk menyediakan ruang pembelajaran, ruang pengetahuan, ruang pengertian yang disinari oleh hikmat. Hikmat bersumber dari Tuhan. Maka kita memohon, biarlah hikmat Tuhan dianugerahkan bagi kita anak-anak Tuhan, agar kita dapat dipakai-Nya menjadi tangan Tuhan yang memberi pemulihan di tengah-tengah pandemi yang kita alami saat ini. Ya Tuhan kami Yesus Kristus, tangan-Mu membagi roti dan ikan, tangan-Mu memeluk anak yang disingkirkan, tangan-Mu merangkul orang buangan, tangan-Mu meredakan badai topan, tangan-Mu menyalami bangsa Samaria, tangan-Mu menjamah penderita kusta, tangan-Mu mendoakan murid segala zaman, bahkan tangan-Mu dipaku dan disalib. Tangan-Mu, ya Tuhan, tangan yang memulihkan. Maka kulipat tangan seraya bersembah. Ya Tuhanku, berkatilah tangan yang memasak dan yang mengaji, tangan yang menyapu dan yang menyuci, tangan yang menjahit dan menyulam, tangan yang menenun dan mengayam, tangan yang membersihkan dan membereskan, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan Yesus Kristus, berkatilah tangan yang merawat dan membalut luka, tangan yang menggotong dan membopong, tangan yang menyokong dan menolong, tangan yang menjamah dan membedah, tangan yang mengobati dan menyuapi, tangan yang menopang dan menyayang, tangan yang memijat dan mengurut, tangan yang menyembuhkan dan menghidupkan, sebab tangan itu memulihkan. Ya Roh Kudus, berkatilah tangan yang menanam dan menyiram, tangan yang mencangkul dan menabur, tangan yang membudidaya dan menjala, tangan yang menjelaskan dan menunjukkan, tangan yang mengasuh dan mengasihi, tangan yang merancang dan menghitung, tangan yang membangun dan menegakkan, tangan yang menjinjing dan mengangkat, tangan yang memperbaiki dan menata, tangan yang menjajah dan berniaga, tangan yang mengemudi dan mengendali, tangan yang membela dan menjaga, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan Allah Tritunggal, berkatilah tangan yang mewarnai dan melukis, tangan yang mengukir dan memahat, tangan yang menulis dan mengarang, tangan yang mengetik dan menggrafik, tangan menciptakan dan mengubah, tangan yang memberi nada, tangan yang memetik gitar dan yang menabuh gendang, tangan yang menyusun dan merangkai, tangan yang merias dan menghias, sebab tangan itu memulihkan. Ya Tuhan, berkatilah tangan yang memeluk dan yang mengedap, tangan yang membuai dan yang membelai, tangan yang memberi dan menerima, tangan yang merestui dan memberkati, tangan yang terangkat dan terkulai, tangan yang menyambut dan memaafkan, sebab tangan itu memulihkan. Maka kulipat tangan seraya mengucapkan, berkatilah tangan-tangan ini, ya Tuhan, menjadi tangan yang memulihkan. Biarlah tangan kami Kau jadikan tangan-Mu, tangan yang membawa pemulihan. Amin. ase maruli bai bagah-bagahmu, bai bagah-bagahmu, bai bagah-bagahmu. Datang pada Yesus, minta apa yang diperlukan dari-Nya. Dia akan menjawab, Dia berikan melebihi segalanya. Itu yang aku rasa saat ku datang dan berdoa pada-Nya. Yang kudapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku. Dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Itu yang aku rasakan saat ku datang dan berdoa pada-Nya. Mendapatkan kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini, pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku, dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Paima ijalo hita hata ni Tuhan sebagai bohalta, puji hita Tuhanta marhiteihon buku Haleluya nomor 399, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pikiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Hubani nasiam para pelajar, selamat hari Minggu ma hubani nasiam haganupan, tarlobih nasiam na sedang beribadah i rumah. Hata ni Naibata hubanta bani Minggu 21 Juni 2020, paduahon dob Trinitatis, sekaligus Minggu pelajar do banta i GKPS bani sadari on. Hata ni Naibata humbani 3 Musa 25 ayat 1 das hubani ayat 13. 3 Musa 25 ayat 1 das hubani ayat 13, sonon ma ihatahon. Pasal tahun Sabat ampa tahun parolop-olopan. Nini Jahowa ma hubani si Musa i atas ni Dolok Sinai: Hatahon ma hubani halak Israel: Anggo masuk ma hanima hu tano sibereon-Kai bennima, maningon marparsaranan Sabat do tano ai bani Jahowa. Ibagas 6 tahun, boi do tidahonmu jumam. Anjaha ibagas 6 tahun, boi do paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu, anjaha ipatumpu buahni. Tapi papitutahunkon maningon marparsaranan Sabat do tano ai, ai ma Sabat bani Jahowa. Seng buli tidahonmu jumamu, atap paborsihonmu ranting ni hayu anggurmu. Ia sagak ni pariamamu, seng buli pariamaonmu. Anjaha buah ni hayu anggur na so pinaborsimu pe, seng buli patumpuonmu. Tahun parsaranan Sabat do in bani tanoh in. Ia gogoh ni tanoh in sadokah tahun parsaranan Sabat ai, gabe sipanganon ma ai bennima. Bam, ampa bani jabolonmu dalahi, ampa bani jabolonmu naboru. Sonai homa bani halak gajianmu, ampa bani halak dagang na marianan i lambungmu. Dihut do pinahanmu, ampa binatang na adong i tanohmu, gabe sipanganon sipangan gogoh ni tanoh in. Anjaha maningon hiraonmu do bam 7 tahun Sabat, ai ma 7 hali 7 tahun. Ase dokahni na 7 tahun Sabat ai, ai ma 49 tahun. Jadi pahataonmu ma tarompit partingting ai, bani ari 10 bulan 7, bani ari pardearan do pahataonmu tarompit ai bani sab tanohmu. Maningon papansingonmu do tahun pa-50-kon ai, anjaha tingtingkononkon haluahon i tanoh in. Bani haganup na marianan ijin, maningon tahun parolop-olopan do in bennima. Mulak ma ijai ganup hu parbagiananni anjaha ganup hanima hubani sindohorni. Tahun parolop-olopan do tahun pa-50-kon ai bennima. Bani panorang ai, seng buli hanima manabur, sonai homa mamariamai sagak-sagakni, atap mambuat buah anggur humbani hayu anggur na so pinauli-uli ai. Ai tahun parolop-olopan do ai. Maningon pansing do ai bennima. Ia sipanganonnima ai ma gogoh ni ladang na sonin-sonin tubuh. Bani tahun parolop-olopan ai, maningon mulak do hanima ganup hu parbagiananni bei. Nai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, terkhusus kepada para pelajar, lirik lagu ini pasti tidak asing. Judulnya Tanah Airku, ciptaan Ibu Sut. Bait pertamanya dikatakan seperti ini. Tanah airku tidak kulupakan, kan terkenang selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, takkan hilang dari kalbu. Tanahku yang kucintai, engkau kuhargai. Bait keduanya, walaupun banyak negeri kujalani yang masyhur permai di kata orang, tapi kampung dan rumahku, di sanalah kurasa senang. Tanahku tak kulupakan, engkau kubanggakan. Lagu on mambere makna na bagas pasal kecintaan terhadap Indonesia. Lagu on patugahkon bahwa dia berjanji dalam hatinya untuk selalu mencintai, menghargai, tak melupakan, dan selalu akan bangga terhadap tanah air Indonesia. Sadalan hujai, bani lagu on sihol patugahkon. Mencintai tanah air Indonesia berarti padaohkon ketamakan dan kerakusan dalam diri setiap orang yang mengaku sebagai bangsa Indonesia. Jauhkan diri dari eksploitasi terhadap alam ini. Sebaiknya kita harus selalu mencintai. Kita harus selalu bersyukur kepada Tuhan atas tanah dan air yang diberikan untuk kita di negara kita ini. Dan itu harus tertanam dalam setiap pribadi, dalam setiap pelajar di tengah-tengah negara ini. Hita ganupan na hinarga ibagas Tuhanta Jesus Kristus, ambilanta on ai ma na patugahkon sejarah pardalanan ni Israel akan memasuki tanah Kanaan. Sada parentah na ihatahon Tuhan hubani bangsa ai, nai ma maningon menaati bahasa ada tahun Sabat, ada tahun Jobel, na ipatugah hubani bangsa ai. Sadalan hubani na mengelola tanah na sihol ondoskonon hubani sidea. Memakai tanah menunjukkan ketaatan ni sidea dompak Tuhan Naibata. Ai do na sihol hatahonon ni ambilanta. Cara ni sidea mengelola tanah, mengelola alam, itu menunjukkan ketaatannya kepada Tuhan Allah yang memanggilnya menjadi umatnya. Na parlobei ihatahon, martidah ma memakai prinsip tahun Sabat. Martidah ma, ini kata bahasa Simalungun yang jangan-jangan para pelajar sudah asing sekali kata martidah. Menanamlah, bercocok tanamlah. Pakailah prinsip tahun Sabat. Anggo masuk bangsa Israel ai hu tanoh Kanaan, Satu hal yang mereka harus pegang, selalu dalam mengelola tanah memakai prinsip tahun Sabat. Tuhan Naibata lang mangkarosuhkon jolma in terjebak bani ritme kehidupan yang terlalu cepat, terlalu sibuk, tanpa beristirahat. Tuhan tidak menginginkan kita menjadi manusia seperti robot. Kerja 24 jam tanpa istirahat. Orientasinya hanya patubuhon. Mangkorja dassa. Halani ai, bani panompaon pe ipasirsir Naibata do panorang beristirahat. Hari papituhon ai, hari Sabat. Sebab hidup kita ini akan seimbang bila ada Sabat, bila ada hari istirahat. Hidup kita akan seimbang, ada waktu bekerja, ada waktu laho martida, tapi ada juga waktu untuk beristirahat, beribadah, berefleksi, diam sejenak di hadapan Tuhan. Halani tahun Sabat, na isobut ijon, 6 tahun boi tidahon juma, boi paborsihkon ranting hayu anggur, boi patubuhon buahni, tapi tahun papituhon maningon marsaran. Tahun Sabat ni Jahowa do ai. Sihol ihatahon bani ambilanta on, ada 6 tahun dibandingkan 1 tahun. Ada hari-hari, ada waktu sebenarnya Tuhan karuniakan lebih banyak bekerja ketimbang kita duduk sebentar diam beristirahat di hadapan Tuhan. Menengadah ke hadapan-Nya. Itu yang Tuhan mau. Seng buli tidahon tanoh, atap paborsihon juma, seng buli mengelola tanoh bani tahun Sabat. Tanah harus mendapat perhentian. Sebab sesungguhnya tanah itu memberikan kehidupan. Perlakukan dia dengan baik. Lang marompot. Di situ kehidupan ada. Jangan merusaknya. Jangan melihat tanah hanya sebagai benda mati, sebagai komoditi, lalu sesukanya disakiti. Anggo pitah ai da secara ta mangidah alam, lingkungan, tanah kita ini, kalau dia hanya seperti komoditi saja, maka akan sesuka kita menyakitinya. Manusia seenaknya mengeksploitasi alam demi untung sebesar-besarnya. Tanah dipaksa, alam dipaksa demi memenuhi kepuasan karena manusia yang serakah dan tamak. Jadi diabaikan saja, akan ada longsor, akan ada banjir. Manusia mengabaikan itu. Prinsip tahun Sabat ai ma gogoh ni tanoh na 6 tahun ai. Boi do panganon 7 tahun. Itu harus kita pahami. Bekerja 6 tahun, na isobut ijon, tapi Tuhan meyakinkan, itu cukup untuk kebutuhanmu 7 tahun. Na mangankon ai pe ganupan. Lang pitah simada tanoh. Tapi ganup jabolonni, gajianni, halak dagang, dihut homa pinahanni. Tuhan mengajari kita percaya Tuhan memelihara hidup kita ini. 6 tahun bekerja, tapi Tuhan yakinkan itu untuk makanan 7 tahun. Cukup. Jadi lang pala ipikiri sampai tujuh keturunan. Akhirnya kita mengabaikan orang-orang di sekitar kita. Ipikiri, naha ase mangan tujuh turunan, naha ase mewah tujuh turunan. Lang pitah hita na porlu mangan. Sarihon hasomanmu na masombuh. Sarihon na mangkorja bam. Sarihon tinompa na legan. Sarihon alam on. Alam kita ini sarihon. Pikirkan. Boi sobut ma sarihon. Bagas ma maknani ai. Tano ai, alam ini parhitean ni Jahowa do mamasu-masu hita. Jadi tanah ini gabe pasu-pasu do hubanta. Janah maningon gabe pasu-pasu hubani halak na legan. Tahun Sabat menjauhkan kita dari ketamakan dan kerakusan. Ada sebuah ilustrasi untuk kita renungkan juga, supaya kita nggak menjadi orang yang rakus dan tamak. Jadi suatu kali ada seseorang yang berniat membeli sebidang tanah. Age husampur bahasa Indonesia ambilankon. Lalu si empunya tanah menghantarkannya melihat tanah itu. Dari puncak si pembeli tanah itu bernafsu sekali ingin memiliki tanah dan mengatakan, "Berapa banyak yang bisa saya miliki tanahmu?" Lalu yang punya tanah katakan, "Anda boleh saja membeli seluas yang bisa Anda kelilingi. Silakan, Anda lari dari sini seberapa banyak yang bisa Anda kelilingi, itu menjadi milik saudara." Jadi timbullah kali-kalinya dengan cepat. Kalau kukelilingi 40 hektar, 40 hektar ma bakku. Kalau bisa sanggup kelilingi 50 hektar, wah, 50 hektar yang akan saya dapat. 50 hektar saya dapat, tahun depan harganya dua kali lipat. Wah, bisa saya jadi milioner. Dia bilang seperti itu. Lalu dia kelilingi. Keserakahannya menguasainya. Dia kelilingi tanah itu dan berniat sekali ingin mendapatkan 50 hektar. Dia berlari berkeliling dan memang dia sampai di tempatnya semula. Meski setengah mati, bahkan hampir mati, dia kelilingi. Dia sampai di tempat semula. Tapi tahu, seketika itu juga dia mati. Kehabisan nafas. 50 hektar. Siapa yang tahan mengelilingi itu? Tahu berapa banyak tanah yang dia dapat? 50 hektar. Bukan. Hanya 2 kali 1 meter saja. Pas untuk kuburan jenazahnya. Itu saja. Jadi ketamakan yang disebutkan keinginan kita yang tak terkontrol supaya kita puas, harusnya itu bersih dari diri kita. Ipadao hita ma ai. Hita bangsa ni Tuhan Naibata, murid-murid ni Tuhan Jesus Kristus. Sebab ketamakan itu bisa mengabaikan banyak hal. Mengabaikan dirimu, mengabaikan kesehatanmu, mengabaikan orang lain, mengabaikan kuasa Tuhan yang senantiasa mencukupkan kebutuhan. Jadi padao ma ai. Ai do ase porlu isobut ijon. Ingat, anggo martida pakai prinsip tahun Sabat. Onom hali mangkorja, tapi laho panganon 7 tahun do ai. Na paduahon. Isobut ijon, mengelola tanah Pakailah juga prinsip tahun Jobel. Tahun Jobel irayahon halak Jahudi, ia ai ma tahun ke-50. 7 kali 7 tahun Sabat, di tahun ke-50 itu isobut ma tahun Jobel, sanggah ai itiup ma terompet, seruan penebusan dan pembebasan. Tahun Jobel ai, Tuhan Naibata mamarentahkon haganupan jabolon dibebaskan. Haganupan tanoh dibebaskan, kembalikan kepada si empunya. Sebab pada prinsipnya, tidak ada hak milik manusia atas tanah, tapi hanya hak pakai. Tuhan yang mempunyai itu. Tuhan do simada ai. Bebaskan hutang. Maningon papansingonmu do tahun pa-50-kon ai, anjaha tingtingkon haluahon bani ganup na marianan ijin, maningon tahun parolob-oloban do ai. Mulak ma ijai ganup hu parbagiananni anjaha ganup paima hubani sindohorni. Bani tahun Jobel, Naibata sihol paingatkon. Tahun parolob-oloban do ai. Semua orang maningon marolob-olob. Semua alam juga marolob-olob. Age jabolon, age na marutang, age na masombuh, age na lang adong hinan tanohni. Sebab harta warisannya mungkin tergade karena butuh makan. Pikirkan yang dinamakan tahun Yobel, semua orang maningon marolob-olob. Kuria na marjubileum, ai ma kuria na mangahapkon idop ni uhur ni Tuhan Naibata. Bani sejarah goluhta on, bahat do karya ni Tuhan na dob membebaskon hita on haganupan. Jadi kuria na dob marjubileum do hita on. Jangan tunggu sekali 50 tahun, sebab ulang tahun gereja dikatakan jubileum. Kuria na dob marjubileum do hita. Age sonari. Sasintong ni goluhta on goluh na dob ibebaskon Tuhan Naibata. Tuhan telah membebaskan kita dari hutang dosa, membebaskan kita dari maut, membebaskan kita dari penindasan, membebaskan kita dari sakit penyakit, membebaskan kita dari kelaparan. Kita harus tetap bersyukur. Meski pandemi COVID-19 melanda kurang lebih 3 bulan, kita masih tetap bisa makan. Meski mungkin ala kadarnya. Anggo adong kuria GKPS na lang be mangan, boi do patugah nasiam, mungkin lang terjangkau hanami age PHMJ haganupan, ija pe nasiam marianan. Kalau memang tidak makan lagi, jemaat ini juga dengan tangan terbuka mangurupi, mambere sipanganon pakon siinumon. Karena begitulah refleksinya jemaat na marjubileum. Banyak pembebasan yang sudah Tuhan kerjakan dalam kehidupan kita ini. Karena itu jemaat yang berjubileum berarti juga jemaat yang memperhatikan kesejahteraan orang-orang di sekitarnya. Hasomanni mampardiatehon kesejahteraan alam ini, mau memberikan pertolongan kepada orang miskin, mau membebaskan sesamanya, membebaskan dirinya dari keserakahan dan ketamakan. itu jemaat yang berjubileum. Sebab jubileum itu adalah sebuah gerak, sebuah aksi mempraktekkan kepedulian terhadap sesama manusia, bumi dan isinya. Marjubileum ma hita, marolop-olop ma hita, domma ipaluah Tuhan hita on haganupan. Halani ai, maningon sari ma totap hita on bani hasomanta, bani tanoh, bani air, bani alam in. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, simada tanoh pakon isini. Tarima kasih Bamu Tuhan, na totap mangkaholongi hanami. Ham do Tuhan na dob paluahkon hanami humbani dosanami, humbani bagei ni ancaman i tanoh on. Totap ibobai Ham hanami bani goluhnami on. Ipasirsir Ham do tanoh, alam na jenges bahen ianannami. Sai ipargogohi Ham do hanami laho maramotkon pakon mangkargahon in, ase gabe pasu-pasu in bennami sonai homa bani hasoman age alam sekitarnami. Padaoh Ham ma hanami humbani ketamakan pakon keserakahan, ase ulang magou hanami, tapi ase totap ma hanami dapotan pasu-pasuMu. Ham Tuhan, sai maidop ma Ham. Sai pargogohi Ham ma hanami kuriaMu mandompakkon pandemi COVID-19 on. Hasomani Ham hasomannami na terkena dampak, hasomannami na terpapar, para medis na berjuang, anak-anak sekolah na maningon sabar marlajar i rumah, haganupan hanami on berjuang mandompakkon pandemi on. Sai pargogohi Ham ma hanami, ase gabe siparmonang hanami on ganupan. Ibagas Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranNi, boan ma galangan. Anjaha roh ma nasiam hu lobeiNi, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear, layak janah na unjah bannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Bamu ganupan na dong bakku on. Seng bulih be sira na rapat Bamu, martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Tuhan Naibata simada kuasa ampa hagogohon. Domma italuhon Ham hagogohon ni dosa, sibolis ampa hamatean marhitei Jesus Kristus. Janah domma isuruh Ham Tonduy Napansing marianan ibagas hauhuronnami bei, mambahen boi hanami mardilo Bapa hu Bamu. Paruhuri Ham ma hanami, ase lambin ihagoluhkon hanami haluahon na dob ilayakkon Ham, anjaha boi hanami das hubani hamardekaon na sintong selaku anak-anak ni Naibata. Jalo Ham ma hanami pakon tonggonami, marhitei Jesus Kristus Tuhan ampa Sipaluah, na manggoluh pakon na markuasa riap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, Naibata sitolu sada, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Hari Minggu ma hubanta haganupan.